si Samoa e pele oi le lo o mai asi ka ko mo na wi fuga wa e tai fo I uta malo fua maua le atua fa feta I tele ua sapaya fatua ele le lau sa o le faiva le soifua le ua matsaina ua tini pa o le uto malo tau sala ua e tai fo I uta malo fua maua le atua fa feta I tele ua sapaya fatua ele le lau sa o le faiva le soifua le ua matsaina ua tini pa o le uto malo tau sala Matai sa uo mea uma o papa ti so ai le mezzo tisi I fa amanui anga malo o le masui sui le fa atoto ai le ngaluenga o le a ua toe nei o se anga tau Utamo o moonga I le fai taunga o le lua fe tau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia le fua o le sa o lotonga Alo o le masui sui le faa toto e le ngaluenga o lea ua soe nei o se anga Sau utamo o moonga I le fai saunga o le lua fe sau sanga o le alofa Samoa se isisia e ia le fua o le sa o lo songa So yo vae Aia tu inatsuya o elevinga Male mamalu Awa o oe o le tupu o tupu Le matai sa ue o mea uma Wapapa tiso ai le meto tisi Ifa amanui anga Ya, vi ele tu nei tu la o le fiafi. Ele e mataina la tatou pol kalame mar tatou fa so nei I tu aso. Ia se o tatou amata mo se talo. Io vai le tu lo matou tama. Ia matou te to e vala awa I la fio nei tu la o le fiafi lo matou o tua. Awa ele o se ngaluenga fengo fie nei ngaluenga. O le folo ina le o la upu lo matou o tua.
au noa malau fio, au noa mau whaamanuianga, au noa malau whaunga. Ia o se ngā luenga ua whaifua lava. Le li ero mātou atua o le o ngai lea ma le mafuanga. Ia o anga ia tuai i luma o lau fio nei e fiafi i mose pisosoani. Le li ero mātou atua o talo mo mo lava o na whaftai atu i lau fio. I lau tausinga lau puipuinga ma lau leo leonga i lo mātou ola. Mai le tawhawata i le tae au nei aso se o mātou au lia mai nei tū lau le fiafi lo mātou atua. Mātou te vi ia o lau fio. Mātou te tautau lu suafa, mātou te tautau lo uanga lelei. Mātou te tautau le mātango fio mea ua e saunia mai whaia mo i mātou. A o mātou ola ai i le tino nei lo mātou atua. Ia elei se mea o ia i mātou e vatu le i lau fio nei fiafi. Pau a leo wana o le leo o lo i tutonu o mātou tangata. O lo i tutonu o mātou mutu mātou te whawhetaia ai o lau fio nei tū lau fiafi. Mamo mori atu le taulanga o le loto o le whaatai i lau fio. E ala le lau tausinga ma lau puipuinga ma lau leo leonga i lo mātou ola. Ia ia matua vi ia, mavi ia o lau fio. Ina ue tai mai e lo mātou ola. Leo o mātou au lia mai le nei e fiafi. Ina ua mou maalia atu le malama sa mātou iai le li ia lo mātou atua. O me ia o lo whamanatu mai ia te mātou o lo o soifua o e te maa whaftai. Whaftai i le tele le mau alunga le lau tele ma le loto lo o lo whatunua. Ua mawhai ei o na whatu mauina pē le ola le manawa i o mātou tangata. Le li ia lo mātou atua ia o le a o sauni. Ia o te amataina le nei foi vaenga po le nei foi por kalame. Ia le ngata foi leo le por kalame muli o le nei po le li ia lo mātou atua. Le ala leo o tatalo mavala awai i la o fio tama. Aua nei e tu ua i mātou. Whatasi mai la o fio i le nei e fiafi. Se ia whama e aina le nei por kalame ma nei fuafuanga uma le nei aso lo mātou atua. Se i e whamanuia mai. Lau wha unga o tatalo ai. Le wha unga le e ngausia ai ama uma. Le wha unga le solo ai le o whealua e solo pe o se leo na tangi. Le wha unga le na tia e le tangata ma le mea whainga ruanga. I le alo ifo le tafo e lo sātau. Ia e wheta lai pia. Oe nganga pa ia e te moli o lau upu lau sāwali. Ma le nei mata upu i le nei e fiafi ai o whina ngano maloto. O tangata o lau nuu, a maise o lau e ka le sia pa ia e le fiafinde. Tau lava ina whao ngā mele ngutu ma le leo tangata whao ngā i o i fo i le lau whaiu. Ia e wheta lai ma mori o e lau nganga pa ia, le nei sa vali nei e fiafi. Ia ina se nganga mo lo malo. Ai o le sili o ia me uma. O le wha malo sia lea, o le tino o keriso, ina ia tasi le tino o keriso. Amaea, ia o whapei wholango, ia o au o le au auna e lea ngā. Ia e ia tu me uma, ina ia vi ia ma vi ia i peo lau a fio o i whaavavau. Ia i lau suafa pa ia lau suafa mamalu, le suafa leo lo matoli o Iesu Keriso o talo mwala awai nei fiafi. Amene, ma amene, ma amene. Ia, vi ele tua nei tu la le fiafi. Ia, fiafi fo e toi whatalo fatu. Ia i lau whasausaunga sa mua nei tu la le fiafi. Ia in manatu ma le taritonunga. Ia leo o tatou au lia whatasi mai nei fiafi le alofa ma le anga leo le tua. Ia e masi o lana whamalolonga. Ia i lo tau soifua. Ia maso matou ola o pa ia mau sa mau whaingata. Ia o le aleto e o isi whamatalanga le polkalame. Ma ia le pa ia na fuai pa ia uma. Ia toi whatalo whatuai ma le anga whalo alo. Ia ma le anga fia tele. Ia i leu tapua inga Samoa. Ia ili neitu la le fiafi. Toi whatalo whatu foi le au whainga ruenga pa ia le tua. Ia olo whapena o na whatuna pa ulia i tu e fia haute ora nei. Ia whapetulu inga umo nei la rangi. O fea o au mawai ma ta se se i tu lou alu ma tama whanau o Samoa. Ono o le tala inga o le tala leo le malo le tua. Ia whatalo whatu ate. Oe, le tangata o le atua malo wharitua. Ia ili neitu la o le fiafi.
ma lo so fo manuia ma lo le langi mama ia ile nei ia fifa talo fatu fo i le tino ke riso le au ia le au pele o som tu fa fine ile au fatu tu uma ia ma lo so fo manuia ma lo langi ma nei tu la lesa ia le ngata fo ile o ma pa anga kropo fia lava e fioi ia i tafa fio nei lalolangi ia fatalo fatu le nei au unanga ia mal nei pol kalame ia te oile pele ia nei tu la le fiafi ia le ngata foi lea ia au na le tua nei foi tu le so vini le tua le lo fatu noa e Aotearoa o Australia America Hawaii ia America Samoa ia masio tata watunu pele o Samoa sifo ia upolu msavai ia fatalo fatu ia te ori tangata o le tua malo fatu ia ile nei tu la le fiafi malo so fo manuia ia toi pa ia tu foi se fatalo fa mas fa felo ia si o mato to mate ta ia li tavai ia lo fa pena o na fio malala i tonu popo America Samoa ia fatalo fatu ia te ori tangata o le tua ia ile nei tu la le fiafi ia malo so fo manuia le te talo ia fa fo lo le tua lo so fo ia le ngata ile ia mau foi lo to fa le tua ia wale tau singa le lafu ma moe ke riso Yesu ia malo so fo manuia malo langi ma ia le au fainga runga pa ia le tua pa ia Samoa ia le au ke usiano ma le fatu tua ia me se wo ma pa anga ainga ma wo ia o fie pe ia lango ina ia ma futa mai fo ia le nei au nanga ia i le aso ma le aso ia malo so fo manuia malo le langi mama ia ile nei tu la o le fiafi ale ia lu lo la le tato mataupu to e fia pa tasi tu la ia tato sponsors nei fiafi e o le UP group money a transfer ia le ngata fo ilea o le service love catering ia fa pele auto mopo ia ma sunga li pule mo la to falitua ia fa pe ia afringa runga taitasi ile ngata ilea ia o le e kalesia ke wiso e kalesia lo fa pena ona fi fo i tutu mai tau au lango fo nei ala leuma nei ministry ia le ngata ilea o na le tu mo la to falitua ia ele o ese tau ia te matou ala matou talo fai pe ia nga leile tu ia te tala le lang ia le lingi masasa fa uifo ia iana fa manuang ia ilungo le kalesia kriso mana au ona ia le ngata fo ile ia o business ma company a alo matama fa nau a Samoa ia o se toe fam talanga le nei tu la o le fia ele manatu o le atato sa vali lo le tato mata upu o lo o mato ye pe i le tusi le o le nofo inga tupu le ala o le a o faso atu ile fiafine ile mata upu le o le mua la nofo inga tupu le mata upu fulu wono po le chapter fulu wono le o le a tamu fai atu ai se fa malosi ne fiafi mo tato uma a vai le chapter le fa se fulu maletolu ia ona verses e umi tele fai asi tele o le tala ai fai tau fo ile le tala ia le ana o tam fai fo ile se awala fa fai ngofie no o tala noa ia ma fa so atu ile e so tonu o verses e fas fulu mare to ia le tam fai fo ile e tau oto atu ni vai nga tau le tonu le ala na o tango foi le vai ni vai nga se tolu o le ves mua le ves e ono o le ves se fitu le ves se tolu se fulu ma le ono ma le ves tolu se fulu ma le fitu i le ves e fa se fulu ma le tolu ia o le fa tau tonga la le o le chapter le se fulu ono le ana o le o tango ia fa ta oto i fa pe foi le ina ia fa fa ngofie e no fa so atu ma tu fa tu foi le tino ke riso i nei fiafi e se o tato va ai foi ia pole hale me le fa matala mai le tu stala atonu o le so vai so lento na i tu nei pe o le so lulu e le na fa so atu ai le sunga le fai fe au ia misa ile chapter se fulu lima ia au i o le mele o tupu i le wa tato va vai nei le tala le
mai le taimi o Samuelu se ia o mai le taimi dia ole malia ia ole mele tupu I tonu ole nuu ai mai se ala taimi fo ile le o fai le tupu amana tu ole tupu le ni no fo inga tupu le o fa solo mai ole tupu longa lua le o Israel ole kaminga lai United uma ia tribe o Israel tribe se fulu lua o tavita la ole kupu longa lua o Israel ole tupu mo o tangata ngo ia Saulo sa ono fola uia mo mata fo ile mo vava ai ele mele le tupu tonu ele ngata fo ile ole tele o mena tupu fo ile ile taimi ole tupu mo ia malia ia mali taimi fo ile nga manga o ele ngu se meka o se kupu ole taimi ne mana na o ele nu fa sola ko kupu ia male awala fo ile na au mai ele tu le tupu ia mawinga o le tupu male mena o le tupu ia se ia o la na ngaoki kupu mo ai tu la mai lo la tupu le o le tupu lo na luo o tavita ale kai miala le United ia Israel o lai ia fo ile no fo fata si uma tribe se fululu ai man to le o manga vai ia le o kanana engongo foi ni le tribe male e kusa male acha male melenga o mai le tua ya mose a mai ya Yosua o le malia ia o mai le mai Yosua o mai le ngu folo inga e o ki Yosua ele I konka inga le mea ka o Jerusalem o le nu o cha o pi seka ile va o kirikala ma Jerusalem le ngu le ko ngo ya pi seka ale o kila ia Yosua ale amanku Jerusalem le mana o ia le tua tu wai lona ngo e fa o le winga la o la tala fo ile pa va vai e ela se me o le tonu o vaenga umane ma le taimi o foile o Samuel ia ma le taimi o le tupu mua ma le taimi la le o tavita pela o kaimi pela le tusi le nga o le tusi le o le mata upule se fulu wonu o le o fai mai le tala no mai fa mai le ala o mai ia le atola au kikilo la o le mele se o le mali o le mele o kusa ole akola au kusa ole akola au le pe senta mai me ia kusa pe ole atola au le senta mai ia manko ole akola au ole atola au ole ata fo ile ole fea ngainga ole atola au ole fea ngainga le kua mai sara elu ia se ka ko va ai pe fo ile le unga tala fo ile mai le amakanga o kusi Samuel le profeta o Samuel o inga le ile atola au le walu kula I mai le kupu mua o Saulo aka kikilo ye ele ai mase mea nga foi lele nga fai ele tupu le akola au le kupu mua ale ala o kilo ale utula I mai savita o le mea mua le nga ku mele mafafa o tavita ole akola au ole akola au ole fea ngainga le tu o mai sarai mea mua le ngai le mafafa o tangata le o tavita ai mai le fase furu ka usanga le nga kupu I Saulo ya Israel ele ai masanga me nga fai akola au la ai kia ia le akola au le sipiko e mako ile yang o ai ele kupu mua ile atola au ke le I ole ka au ole atola au ole atola au ole aka ole me foi le la ngo foi le tua ole ngo fo nga ole tua le nga fai le tua ya mose ole kaulanga nga ke mo ke ne se luos fulu malevanu fai le ngu fai se taulanga moa me umaya nga mai malangu mai oi ai kupito ale ala ufa kongo ele tua mose fai le ngu ala ko fai se kaulanga moa ala mai le ngu aulo rio me uma ola au o sua o fo la o manga nga fa langu I langu fo
le kele o mea nga mai e le ngu ale lo ngu po fe ave ai va ile ku so le fina ngalo le o le tu le o fa mai fa ya mose fai le ngu e au se kaulanga moa e fai e la le me le ka o le fai le me ta o le malu fai le me ta o le tape neko ia po o le fale feta fai wa kolu ingo e ka o le me le o le akola au o le malu o le akola au o le tape neko ia ma le fale feta fai le me le fa mai le tu o fia mai le tu fia ngofo fa ka tsi mangu ai le mafaila nga sau pe fio mai le tu pe ale fa mua la le mele e a fio mai la le tu ngo foi le mele le akola au le ala e feo ai ma le nga mai mangu ai vai foi le le taimi le nga le o ele man ko ele yo mose i le ngu fo inga ia nga ko si le fia e faron ka fo ya mose ia fa ko ele tu alu fa pa ia lu mo ala ku o la lu nga me alu e kaukala le papa ala ku mose ia sa papa ia on ma fo nga le o is ko ngo mose ia male ka mose ngu e faron ka ia ngu ia le nga ave le tu e lu ngo mo fa maka ngu le promised land ia ele o ia le lo winga la utala ile mele o le akola ele ai ma se fainga nga fai ia i fo ele kupu mua ale wa kula wa kilo o pa wala nga ia mele nga fainga o kuri nga o ka vika kuri o ka fo ele fasioki ka vika wa la longa fo ele saulo wa faoa lo wale wa fio se ele tua e fio se ele tua ile asole nga fa o e Samuel Kavika ia e ulu ko elo male nganga le nga fa mele fio pa ia le tua o le nganga le nga mai ya Yehova o lo winga ele fa pe ngofo ale nganga le nga o so ko mo so le nga ku o e le tua ku ia ala wa alu fa unga ia Kavika ala la kiki Kavika o la nga ru ya Kavika yu ko yo le me le la fuma mo e long kama vai foi la ye le la o mailo i male o tu la i mailo la ta vita le kai mi o ka vika pa wala le me nga manga o ai ia me mo ale nga manga o ta vita o le a mai le o le akola au mai o le me lai mankua lai fe lai i le me ka o kiru yata ya rima o le si ku o Israel na ka ki o nga piko sili nga umi nga yele akola au le tu nga ile ngunga ki rasa ia rima e lua se furu ka usanga o inga amankua e mo nga ave o ila ko ave mua le akola au fliskia ele i umi la nga yele atola au ele tu ia fliskia nga le fiku masinga sa i fliskia ia lenga sasa ele tu ele momole ma i fo ele le sila i lalo sulo nei fiaf ia tripe o fo ele o ekerona o la konga lenga ve momole nga fiku na masinga ele i umi nga koi fa fo i mail eva i chapter fa nga koi fa fo i mai fliskia le akola au koi fa fo i mai i le akola au la Israel le atu o Israel lai lo e filiskia ongo ai ku le alu o solo oki o makua i polonga ai manga ku filiskia e lima choi po filiskia ya vai foi lai kus ai ki kilo lai le kaminga ngalu ese ia le akola au mai o le akola au sai ai le kaimio eli malanga fanga ai le mea ta o pete o ingasa ye mo le akola au le nga o mai malengu le nga o mai makalepo mako o le tribe o Utah sa kai me kalepo la kola nga le nga o mai male ale ke minga woki o sua mako nga oki o sua le ko fa ko le konka inga Yerusalem olai ia le ngunga ka o piseka la unga ko kongo inga kasi le ngunga le kupu fo le
nenga ngofo makuro nenga ngofo makakipi vai makua ma lima makua o isi kupu le kamalo ngo ya a Tony Piseka kamalanga le ngofo ngale le ngu nga o Piseka ai umalo Piseka Yerusalem malo le I le mele ka o kirkala le ya Israel wale woki Yosua awole lo le ngu po ia kai ngu fesidi lola io ko inga ile aku po oie e kai ngu wale le kai konka uma ya vaenga ia le promised land e a fia ela mai Jerusalem e a fia ela makipeona wa kipeona nga muli ia inga muli ia saita lenga kai ko ka le po lenga fai mola ko o ile mele lenga ola e ka o kavika iko kongo mele ka o kipeona ai le saunga o foi leo ka vika konka ile mele ka o Jerusalem o Jerusalem nga mana tua nga waku kamile nga waku ai nga waku loa I pingi a Ton Piseka o ma ave a Ton Piseka waku woki e Jerusalem ko e konka ma Jerusalem ngo foi lo nga peni amina ia ai ia saita se ia o lai ni o le menga ka o kipe ona lenga fai mola ko ai winga ra kala foi le uminga ole akola au ele ai mase mea e kasi ale kakale o saulo fo lenga fai pinga ma fau foi le fa pe me ole atola au le fe ngainga Israel ula la ki ai o fale ole le melenga nga fo I mai ye foi le friskia le akola au aki kilo la ile kala foi le o ele me le tupu tonu ile taimile nga ave friskia le akola au ya mango kore kai minga ave friskia le akola au le kai minga nga oki eli oke ma nga fa nga ko lua nga oki le kaua ka ua ku marekala le ko inga woki nga fa nga ko lua ko ave male akola au friskia pa ua e mare ko inga ia nga ulo nga ua ai le nga kala nga ko fa nga ua I male ko lua o fi yaso le fingi la sa ke le lo manga vai yo o masinga fa nga ua anga fa alongo lo le kala le ua avele akola au o ki malon ko lua ko o ki mar kama o long ko lua ia pa ua lo mar fingi ia fa kinga le nga fa nga wela nga kama le nga fa ingo ia I ka poti o longo winga wa avele mamalu o le tu sai Israel o vai la ele mele le wo mo e mala matele tanga ole akola au o la ele mamalu o le tu asia le anga o e fi o le tu la nga le fa mai le tu ya mose fa le ngu e au se ka ulanga e fa wela le mele ka o le manu po le akola au o fi alu ko ma ke ngofu fa kasi manu o vai le lo fa le tu le o fi o mai le tu ile lo e fia ngofo fa kasi mrengu ke kilo la ile mele le ngau o le loko le tangata o Tavita ngau e fo lele abaku mai akola au le ile le no foanga le luas fulu kausanga o yeile le atola au I ngomanga o abaku lai o ile mele inga I longa le ai a Tavita I Jerusalem o faisi umi kele o yele atola au I ale ai ama se mea saulo ngo fai e ngakan ale ala o kilo ale ala kula I mai lola kavika le ala o mana o lola Tavita e sau eva ko lola le akola mai I le mele ka o kiriata ya rima ya eva ai le le mali o le mele e le mele nga se e ele mele le malio le kala pa fai ka o ngi chapter ia se furu kolu suru fasu lima le suru o faso ko ole chapter le ko faso ko ele se me akele o yiko kon ole nga le ka o mai ile ai ka fika le ko la ai le mele fa le kon ko le nga se nga ma fu ai ia nga oki kanga ko le nguulia le anga ngofo le wa nga makakala ai makamaka ko ngule akola ko kele yo
o tangata le nga oki i le akola au pe 5 wafe e ngaka nga oki e a ongo kilo ko kongo le akola au ale atua a ea vai foi le e ole akola au ea ole akola au ninga ua umanga fai le akola au nga vavae ese le atua ia kangaka ola koa ia ave akola au ole avenga foi le ole atola au ele almele le kukusa menga lenga le sei pe au ki kilo fo ese manga yo le fiongo pa ia le tua le maka ma fai ka ole fainga ole melenga o manga fai le akola au uma ko kofi le tua salevi ole la ko kiuke le le ile fanga ko lua fo ile le ko inga le o salevi ole ka ngo ya ke soma ka ngo ya Merari e tolu le fanga ole ale kamaloa se o kango ko se vai ku ngore wori le te maua i le matapu sulima o ko ato o Merari makeri soma fa ngaula le ari tangata le olebi ia ola ko la ia le ngafa male avenga ore akola au ore fa ku ngore o fale i o mea uma la ko wale kofi ele ai ma se tribe fe ka ngofi me le ka ole akola au male fesi ka inga ole akola au male me move ele akola au male me fa ku ele akola au o le kai mi ole a move le ngu e ko ka kala fo ile alo sale vi o la ko fo ile ave ele ai ma se tribe e ai ma i le venga ole me le ole akola au le wo umanga va vai ese le tu sale vi o la ko ave le akola au o la ko fo ile fe ka ulanga ua moku o se arku ko finga o le tribe leo sare vi ile mela le avenga o le mele o ta o le fale feta fa le ave fa ku ile me ava mele tu e o ia kala e sale vi nya o la ko ave o la ko e mo male akola au la le o le avenga la o le atola au e amo e fai taulanga le akola au alanga lai mangkua le i amo e lu amo la kuia ya famele tu awala vese amo ora kai mia o ele me ku o pe amo o le vese awa o fole kai mi o le a move nga lo mai o kanga ko fai o ko kofi o mai asi lunga la o malako nya le atola o le me ko ngwanga le nga mafu ile fale ko i ile kai mi le nga kula i mai ka vika o manga o la ka vika e au mai mankuala o mang fa fo i mai e fliskia nga le fiku masinga ngai fliskia la kola au a mai lo i mankuanga o mai nga faile le kaulanga fo ile le fliskia o nga le sila ilalo le nga fai mo i mo e lima ia ma fa kaula i fa fo ile le o le akola au ya nga o ila le nga mafua mai e ale pero i lenga mafua ke leo se lenga ale I recognizing e ka vikar se le menia anga le o kia ia uro fefe lo ka vika avele akola au oi I foi le oi le aioia o fefe ka vika inga o lipiola le tua ia uro mangko ki kilo kunga o ka pa ole avenga le wa ve ile atola au ole kusa mere fa mai le tu ave ole e amo lunga e amo ka au fa ka ulang ole ale fa nga le nga fa e fliski e fa fo e ko le akola au nga vakulia ile faka vale o I kongu ale nga e fa le kongu le avenga ole akola au foi le tua ele ia moa ku e fliskia nga o fa fo ia Israel nga o umar fiku masinga nga fai era o limo mo faka bale ku ele akola au lunga nga ole akulia nga o ku a oima mo Israel o akule ku akula lo makikilo ku va kula alu va ku wo ifo kanga ka I le ngulia le sanga lue la lo vang o ifo lo avele akola ifo lo kaisi ni foloka isi ia la aulenga faile ka vale so fangua le ai osi ai lo le kaulanga nga ai kula le akola au I lungo le ma o I ngala e lu se fulu le kausanga o ile le akola au nga ia le kaminga le au le kula I mai le kupu mo ele masanga me nga fai nga le kurikulinga o ka vika fasioki ai ka inga lo hoki
woki ai kula i mai lola tavita o le mea la le ngau e ka vita ngau ka vika le akola au langa le akola au le fenga ai akil kilo e makua mamao ia saulo ia ka vika ole avale la kiki ole mafau ole o ka vika le anga o tangata la ile ku la ile fa unga le tua la feo i mele tua le anga ke la ngai loa pa wan mele pe mistake le nga kupu o mai aka vika mako i inga rongu o mai i le mele o kiriata i aru o mai ava kuai ia vai falai mele nga fai lenga mai foi kala au pese masiva ku ka vika i siva ka vika for the first time le va kunga le akola au pat o le mele fale kongu i ele o amoa ku ala o li le akola au la koso ku la fo fai le faka koso ku ai amang kuang nga amaka mai filiskia o filiskia nga fai e faka vale amai ele akola au ke kilo ko la wala ku ai ia povi ma koso ku la akola au lungol monga au le akola au ele fa pe nga le pattern ele fa pe nga le me nga plan ele tu le akola au e amo lunga o kusa o i e manga i o kala fa pa ke kilo fa persone wai foi le ala wa vakulo i le ailia kula i mai loka vika o fai makupu le ala wa kalo umonengu kasi de me lo ai foi le o kasi nga fo nga le sasi o ka vika kusa anga le oki ka nga kale anga le oki usa elea o inga ka vika fa melo le ka vika le foi i le maka upunga maka upo se furu lima le fa so ko i pastor vai eso foi ipula lu fa mai ona fai atu le o tavita ele tatau ona ave enisi le hatola au le tua ua na o sale vi oi vai arka mire le o manga oki ia usa o feo ele akola au le wa i fale o e pete e toma nga oki lo nga lipi o la lo usa i fefe loka vika avele akola au fa fefe lo falo kakale o e pete e to ma ka ngaka o le fliskia fo e sa mele swipe o kata e sa mele swipe o kata ia kakale o le mali nga o le mea pa ka kilo i fo le ile akola au ya o kusa o fefe loka vika ave alu loka vika e ku ile akola au le famele fiango pa ia le tua e konu masinga sa ia le fale o pese e toma le akola au uma le lus furu ka sanga o la wala ku amai ai amai le pe o fa akola amerika avale fonga le faka ya pe au ki kilo ele o le pattern nga mai le ku e avele akola au langa o le akola au o le o la fi o ele tu e kom o le ngofoanga po le place la fi o ele tu e kom ia o ngai lo ai ki se pasi ai alu se au wala ngawa pa fa pe ngawa le mele alu le faka lo wingo o finga ngai o se kala fo le faka kai le ko fa ia ku ai ki e lungo o tangata pai ke le lo ngar se salu ku pe se ka ai se la ngole ha mo yu o kanga ela kwa vai ko o mo ia la pe fa pe nga ai man ku ole ave le faka vale ne o fai le man ku le faka nga mai filiskia le nga kaisi ela vai a oli ia o se le kaulanga le faka vale le nga fa mai filiskia le kai mo ale wala ka vika mai ko fa le si faka fo e a mai i le ayo tavita ai pe o i akangia mai o lai misi aka me lai misi aka vika e lua mea o le avenga o le akola au mai la to la ko ke avele akola au e kusa male melenga o mai le tua ia mose o sale vi o la ko kikele e sa si twipe sa fo lo ke fo le akola au nga o sale vi le avenga foi la e amo i lunga uo kaka ale me le vai le wo koso ko le faka o manga koso mai filiskia yo le ko la ka vika ko fai le si faka fo ko koso mai ko vai la ile me le mo
fa me o kilo ko usa wa kau pa u po a apa kulo le akola au ringa wa e kola o le apa u ai anga fa pe amo i lungo uo o tangata kai pe o le mele nga fa kongu me le tua lo nge le se me fa penga ele ai se me fa penga ku pe anga fa pe amo i lungo uo tangata le akol fe nga po le akola au ai ponga nga o le wa va ku fo le faka kasi le mistake o le si onga o le wo mai male ngu vala au ka vika mai la va ku le ako i le akola au i ale la wo mai le la wo ke lo usa ko lo i male akola au i le fale o kakale o pete e toma wo ku le akola au i foi le i o fa afe fo le akola au ku nga ya wo fe ka vika ale mele manga ye foi le o onga male mele nga ilo muli ta vita sa lo ka vika e avakule akola au ile kaimi lo ngarua sa lo ka vika o mo ko imala mala male leia pela le maule go pela foi pule ngo la ua ku i ma ta opo sulim fa me ka vika ele ka nga ave se ya akola au e ka nga o sale via vai kusanga o kilo nga kale I fe lo ka vika ave akola awalu lo ka vika e ko ele akola au I ale walu ka vika halu o le fa longo le o fa manguele to ya o peteto pa vale ma fa le o sa mai le fa me mata o pole fulim ua o fa la kala ele o sale vi ele ka nga ave siska po ngisi tribe le akola au le tua le nga o ko finga le o sale vi le nga fa ilo mai le tua ya mose ale wo mix up ile me o nga mafua mai ala o nga o le fa nga wo eli ma ko le fa nga wo eli o le anga yo me fa e o fengi aso wa ku kanga ka I peteli ma ko peteli le nga ile akola au e o ku e fo le o si kaulanga o I foi lai peteli le masangi nga ko I hana ma pe nginga ia malako lua fa ko lua o I la le sai le akola au ko nga ka ye ma fa finge o ko fa kaulanga I peke le sa mi o pi o le le fanga o finge aso ku fa finge fa kaulanga I fo moima ma le o li o nga kongwa le nga la nga o le mala le fanga o o I au ku so la ko le va ia ko la au I le ala wo ka un filiskia I o ku kau va ia ku o ke le fa se filiskia ma nga lo e va ku la au o le ko la au o mai lo va ku la ko la au ai va ku o feoki ai o lo filiskia ma le ko la au le ala fa me le fe pa ia le tu e fiku ma ngar fiku ma singa le nga o me filiskia va ku filiskia la uma va ku ke e mai le tribe o mo ko lima tribe o kata o kasa o eskelona o ia che uma o kango ko so ko lima tribe o le awori ia va ia ko ngani melanga le ko fa fo I mai le ko fa fo I mai ai va le fa fo I mai le mo Samuel ma ta po e fa ma le lima ko fa fo I mai ai le I kai saunga I le kupu ngo fo I nga kupu o vai le fa ko fasu ka sanga le me se nga luenga sa long fai le ala le nga ngau la o kavika sa lo kavika ko e fa sa o le ar fa ngor me o mafafa o ku kavika ko e mafafa o kavika I ku ile aka le nga mai le tua le avenga o le akola e ave ai salevi o kanga ka pese pese au salvi o kanga ka ya mo le akola au ia ma fale male kapengeko ngaluenga le sa o la koa e ave uma e o I ni fe fo I me ali tu tonu o le fale fita fa yo la ko fo e ave e le vai fa ofu o ia o le lau I falawa ia male mo li susungu wai me mangongi me umanga e o male oli le ala wo kilo sa hulo ka vika wo fe ka vika mai
ai vai le mangai ala le tangata la ngau fonga le ka la ngau a marisi me le wo kupunga ia ya vai foi le ngau ka vika ole anua this is the second time le wo ko ya no ka vika au mai le akola au ale ala walu ka vika wa mala le ya ka vika ni ka ngaka la ke au mai le akola au o sale vi ele ka ngofua yesus ala me fa fenga mai ele ko ya mai se faka vale mai I le kai milonga lua le mai I le fale o pete etoma angai oi ife ile ai o ia fa fenga mai sale vi ele akola au nga o mai o la ko oi vai le songa le wa len mai ka vika I aki kilo inga mai fliski el faka vale ala ku ka vika ko ya mai foi le si faka vale fo le ala wa ka pa u le akola au ia apa koi usa ia apa ko ai oki fe lo ka vika alu lo ka vika oi vai le mene wa ko mau manatu ma ko lo ka vika le ai ele mele se o le akola au ai o sale via kalo lo ka vika sale vi mai kongo Israel le ala nga mai lo la I le mai nga longa rua le avaku I le fale o pete etoma ya wa mo kulora I lunga yo la ko kawa wa ile ai mase fale kom ya ko siva foi lo ka vika nga ya al mele nga siva mai o ya nga siva mai o le nga oki ia fefelo mele akora awai kui le ala o saulo ai ko fo inga ku ka vika wo ngai lo le a mai ngai au mai ele ele akora au ia ke le o sa o nga mo ka ko e ka ko le ninga mai se me mai ka ko mistake all of us ala ko fese me sse e ke sau fonga le ke ma fo fonga le e lua me wo o mai o lo we give up we le ko manga o le ko manga o va pe tatsina ku o pe ai vai a ka vika ele fa pe ngara ma fa ka vika le nga sau ka vika ma ko kilo ma ko ma fa le ai ile me fa asia langa lenga ngoko ka vika mai I ni fe ile ayo ka vika ile mele ka o Jerusalem le akona au le fianga vai le si me manga ia le wa le ka pule se fulu wongo le ke fa so ko pe mo fa ya ku fo le kolu va nga le ngo kango no kango u ye vai ye fa ngo fie ele umianga se fa so ai uma langa le wo kango vai fo le mele nga fa ya ka vika I ngo o me akola au ile ayo ta vita ya vai de manga ya wole ko au mai se faka vale ale o amo mai salvi ale fa me la fianga pa ia le tua fa mai sai sale vi le tua sai ele tua I sale vi aisia langa la si le fia ele tua le choip le la ke kausoa ele akola au fianga o le me fio ele tua I koko lenga fa ko ele tua ya mo se fai le me wa fio mai ele tua e ngofo fa kasi malonga ngu le la ka ko lola I vese o le vese la mua I le vese ongu le la so ka ngwe fai ka o fo le ya ko pe ko la I fo le ile aso le ka ngu nga ka ngu ele akola au I de ayo tavita le la ke mo I vese e mua vese mua le vese lunga rua fa mai ua la tau au mai ale atau la au ale atua ma ua tu uai I to tonu o fale ie na fai e ta vita male ato la au ona la tau o si ai leo taulanga mu ma taulanga whaftai luma o le atua ua uma ona fai taulanga mu ma taulanga whaftai e ta vita ona faa manuia ai lea e ia o le nuu I le suafa Iova ua tufa atu e ia I tangata tai to atasi uma o Israelu o tane mafafine tai to atasi male poto I areto male ipu waina male areto sua malie ua tofia e ia nisi o sale vi e au na ilumo le atola au Iova e faa manatu natu wai ma faa fetai ma vivi ia Iova le atu o Israelu
o asafo o le sili e au pito ani iai o Sakaria o ie yelu ma semi ramota ma ikielu ma mititia ma eliapo ma penaia ma o pete e toma o ie yelu fo ina yeina peli makitara a o asafo ua whaatangi i sume palo o penaia ma yesere elu o whaitau langa na ieipu e tu mau pea i luma o le atola au ole fea ngainga ale atua. O lea lava aso na whatea whaipoe ongo a. Waila ile mea wako. Lea lawa kau nguu lo le akola au. A. Nga kau nguu le atola au o lea mea mua lenga whaire ngu. E ka vika mana ngu. O sila kau langa. A. Kau langa ma kau langa whafkai. A. Ile aso ale kau nguu ai. Au lisi me manga ia lenga i. Nga ka penga mua e hoi. Le ta vita lea, le fale i. Nga ka penga mua e ka vika le fale i. Fako a halu e lole o lola i o masale vi. Mare ngu. E o a maile atola au i o le fale o pete e toma. Awa a koanga kolu masinga o karunga i le atola au ia o pete e toma. Se vanga ngala le au ali o kiriata ia rima. Le lua se furu kau sango i ele akola au ma. Le alau a maido. Le alau a kau ngu. Ngang kau ngu ua a ready me uma. Ma ngai o se mea se whakari ngā malo mea whapenga. Ka penga i ele le kau ngu umai wa makua well prepare uma mea uma. Ngang kau ngu umai a sum. Ngai o se mea. Pea au ngi malo mea fui ngai. Au kau ngu umai a. O usu ma le pese o vi inga. Ave inga. Ave whafkai i le tu. Le mea mo mua anga. Le nga whaia le ngu. Inga ua kau ngu umai la le akola au. A mai lo. E mai ua i whale. E mai ua i whale i e ku ai wo. Wo manga penga ka vika. Ma ngai o se mea au mai o se mea whakarikali. A mai ua umanga penga le mea ku ai. Nga kau ngu ua. Mumu mafia kama. Ave le kaulanga me whapenga. Lua. O resi mea renga whai. Whamai a. Ua. Uma roa whamanguia lo e ka vika na ngu ili suafa i ova. Uma. Osi kaulanga whai. Whai leo mara whamanguia ngarkupu. A ka vika i a. Ile suafa o i ova oke. Whamanguia koe kako ngu nge aso. Malole. Kawakai malole. Unsai malole. Le ama. Yanga se ngo ko e ama whafkai lo ko kali mai le whakala ula akua. Aro kangaka, leo ka ngu mane manguia ia, ele ako le whiangainga, aro ko kua makako, leo ka ngu, o le si memanga ia le whai e le kupu i, ai ki kilo e, mo le aka funga le ole whamangkunga, pa ki kilo le i whape uia, so le, e se male maari, o le uma le nga whamanguia, ia, lewa waku ia whamanguia lo marekangaka, i ale e foi pu mua le foi upo e ongo, le whamanguia e lo ngaka, se ke, oi, ia la uma whamanguia, ua uma ona whaitaulanga ma taulanga whaftai e tāvita, ona whamanguia ai lea e ia o le nuu i le suafa i ova. Oso mai lor whaipu e kodu, ona tufa atu e ia i tangata taito otasi umo Israelu. O tale mawhawhine, taito otasi, male potoi a reto, male ipu waina, male a reto sua marie. Wai vai, e wakufa, o le aka le mea o le whamangunga. Le aka le mea le o whai e ka vika i le aso ale. Le nga kau ngu wai, whaaku wale le akola au i kokongo whale i Whai makaulanga umaloa kufa kulo. Kofu kanga o lau aleko. O lau wainga. Ea a reto sumalia lea. Wale mere wo whai i. O ka se maanga ia. Lea so alenga ka ngu ia le akola au. Ile ai o tabita. Le wakau le meanga. Ngai le loko o ka vika. Inga ia o kwa le akola au. Lea so onga moka ko. Awa kau ke fiu ngō fie.
o ka kouka ke o ako e fese me nga kai a sa uroa o le ke le ko ya o me lo oki ai vai a kavika o le oki usa ia ai le uma lo le fie manga o kavika e ko ela kula kavika e au mai le akola au le kaini longa rua wonga le ninga mai le songa o le ale songa o le akola au ele ka kaunga ave ngisi ele ka kaunga ave lungo se faka vale vale e kaunga amo mai lungo uoi o le wori ia salevi o le la ko finga le nga kofi mai ele akua le nga ka uya mo se le ala nga mai ale mu mai fape ale wo mai le i le akola au o le Jerusalem le mele finga lo le akua ku e longo so fa ale ala le amo aku ale ala ko so ku faka vale vale aele o le meanga le finga lo ile tua o le e kaunga amo ko e sale vi se ia o ai oi li ve ia sale ma le ai o ka le akola o le ko well vi ia le tua ia o le mena nga fa o le si me fa mai o nga ko fia le e ka vika ia ngiska ka o le au sale vi au ngai lumo le akola au Jehova ma fa amana tuna tuai o la ko mei e fai e fa fekai e vivi ia Jehova le akua Israel kai le ka kale ngo ia asafo la usale vi uma le wali ele ma se si fonga le nga ko kele le ainga ko kele o fanga u kama le ko kolua fo le o ko ato me rari o kere soma fanga le ko kolua lepi ole mo ko ikele a fanga ora ori e mala ko fanga o em fanga ora ko fanga wala le mo ai vai foi lai ela vela mala ori e ka mai ka ela ka mo safo o saka rio yelu o semi ramota o ikielu o maitia o eliapo vai o pe naia o e pete e toma o yelu so le se ngo kama ia fa mai ngai ai na peli makitara o asafo o fa tang i sume palo o pe naia mai Israel o fa tauranga na ipu o isinga ipu o isinga iki kala o ai kanga kai o sale fi uma lewa ko kofia ka vika au ngai lumo le atola au le tua le ngo i le mele o fe o le ai o ka vika iko le ko ngor fa le i era ko la o le manga i o le si mea le pa ka ko o nge fo le nga oso i le loko ka ka le o ka vika nga le uma ku lo fa le uma ngo fa le ngo fa piriki va mai le fa le ka papa le fa le ale ka ki ala le akola au ko ngor fa le i ele wala ma fa uma ya la ka ki ala nga ka ke le i o chapter le ase fa ka kala ku pe me me e ko lu le o ki kilo o i o ka fa ia o nga ona mai o lea lava ia foi pu vai nga mo langa foi pu mo leile awali ia lewa umanga wa ka ngu le akola au lewa mau ko ngol fai ko kofi mala awali ia salevi au ngai e lea no na ko ia va ia le akola au le ko ngol fai ia le ia so ne ma pese ai fai vi inga ma Famala o fai pula e fitu le fai po koluang le ala i salamo le salamo ka vika le ala avelo i le fa ko a mai lo salamo le ile au salevi e ha o le salamo le usu i le manu le tu mele ile akola i aso uma o la ko le fa i le foi po fitu o le na lava so vai o le aso nga uma o se kaulanga nga ai le wainga male leko o kange a ko mafinge ia male retu sumali o le ka kikilo o le ka o fa mangkuma le nga fa ia ka vika i uma le aswanga ko kofi ma sa fo mo le wali ia ngo ula ko ala ko ngo ia ona ko la ia le au ngai i luma o le atola au le ko kongo fa le i le wa i le ai tabita Nia ua kau wale mea nga manga o ele loko ngi ka ngaka o tabita. Ne anga o ka vika, o le kupu lea, le famile fionga pa ia lea tua. O le tangata ua manao i ai lo loto. Ai ale kupu mua. Ele i ele, ngai ele loto o le tua le kupu mua.
O le asa ukali le fiafingi. Ngai ele loto o le akua ia Saulo. O la ukali, ele loto o le atua ia Saulo. Ele iai. Whawhiang ka koe loa. O Saulo, e makua i le ai ma se experience. Ma se poko mahasangi, ma se anga waa o Saulo. Nga ke kai ka ia se mea kau o se ngu. Even la vai longa ai, ele ai masanga mea nga whai longa ai. Nga le ka whao a malpele mapu. Le mea Saulo o sa whai. Whawhianga whamaungia. Le loa a singi a longa maa. La ye o longa winga. Ele o se kalavou. Ele o se kangaka ye songa loko i longa ainga. Ia mea whawhanga a longa maa. Pe o le loko lenga ia ka vika. E ngofo le au makua i om whakarikari mele maa moe. E pole ale mangu e wakue ai. Ale ngofo le wi i uka le whako anga le vai lafu. Ai vai le lenga mua kupu. O le ngofo i le ai. Le mea le iong kama. Ale whai mai wale loa singi a long kama. Le whisiri o whai menga iei. Le ngoinga sa pele mapu. Le ngoinga sa ka whao i anga wo. E le ai se anga waa. E le ai se i loa. E le o se tangata fo i le kau kua a inga. Pei o ka vika. E le o se kanga kai loa kau kua. O le kanga ka whao vale. O le kanga ka whao vale. O le kanga ka whaalong ka. E whaalong ka e longa ainga. E whaalong ka e longa kama. A whaiwhara e mai mo me le fiafingi. E sa o ale o pule ko whaia kua. O le kanga ka whao vale me le kanga ka. Whaalonga ka. O le kanga kanga e le usika i longa kama. E usu ele makeke su e rua ka lai. E usu mai ai o tau. E usu ai o tau. E aisi ai. Ele se anga va. Ele o ise loko le ainga. Ele usi kai longa ma. E fakono ma ka sale. Se sanga vero sa wiero so sa ngwa luenga so so nge ko si ka ko ainga ele ai. Na le oso i lunga pasi alo. Oso i lunga pasi a pia, oso i lunga pasi o tau, oso i lunga pasi o tara. Oso i lunga pasi mangele. Vai fa penga uma leo langa kamale. O ka vika. O fe sai ka vika. Sai ko ngapa. Sai le ba. O le au mo le po ngofo. E la inga le au ai saukia le po. Ma alili le po. Ai vela si le au. Ele va inga. Ke le longa va. Ke le longa loko a inga. Usi kai longa ma. O se kanga kai le longa loko. Le fa pe la ku fa pe te. Se le fe kauinga me o anu o kere kiki uka o ngofo le la va wa ai o ngamu. O le la va o fefe nga o ke wa ai o se ngaka. Ala o linga maku yo apo me linga sama. E me le kuli le linga tati uka. O le la va se o sa fesa malolo ele ai ma se kala fa penga ka fika ai se le kanga ka ola ene mea ka ole loko a inga o le tangata e lofa i longa a inga e usi kai i longa ma sa le kusi lima i onga uso le i ai alu ngofo i uko e vava ile lafu o ye la kiki pela ngo fai aku le fiafini le mele wa kupu i inga ua kofi le fai ma kupu i sala e o lo fesini ma finga ngalo le atua i ai le li Ola ngale ko wi a fa ka ku se Samuel lu ele fa mai le kai minga o ko le ngu ia ko inga le sai lu e persepa le mele sai ele fa nga o Samuel o yo elu ma avia o ku ko inga ka u lalo i raman mele i Samuel so le mako manga skupu o la fa nga u mako fia fai mea ia e fai fa masingonga pe pelo o kele nga bright pela o i la ngu ai lu e persepa o manga o se kupu. Manga o se kupu e la koe whamasingo la ko. Ai vai. Ale o whaku ika ia Samuelu. O ika Samuelu i kala ko inga le ngā kulunga perusep. Manga o whaku. A la ko whasiria kui lea kua. Whaku lea kua, whamai lea kua. Whai pea ngau pai ko inga. E le ai ma se kala lea tua i kongo kusi Samuelu. Whapea ngā le fia ia lea kua i leo. Me lea kua ia Samuelu. Whai mea ngau o mai ko inga. Ai ele kusi lei o le ka o mai ele perfeka le fia o le kua
Malea, nga ki ngā lea tua, nga ika lea tua. Inga ua, nga ika lea kua le mele nga oko ika nga awari e whare kupu. Ai ki kiro le kupu le nga au mai. Nga amai e lea tua, ongore ki ngā male ika o lea kua, koe awa ese foi la e lea kua ese ele uskai. Ale fa ku le ku ele fa mo ki amale ka ala ku sa ma akako. Le lo pe fi fa ko lu se afingi o akako. Ma mai ma povi fa mai o me peki o me le o si ele ka una. So ka ngo so ya ku le kusi le. Ye ke fa pe o ko e ke ai pe pelo o kala le. Ele pelo feka sa ele kai mi o le kupu muli ao. Fo le lo sai ta ka fo le sete kaia. O le pelo feka nga le nga ke ka u mai le ika o le tua. Wa ika le tua lea. Wa ika le tua ngau manga o le kupu. A ke le mau e kongo le kusi o Samuelu. Whako e mau e kongo le kusi le la kongo so ya. Se fai ka waku la. Le ika o le tua lea. Ia vi le tua. Mai sau pakipaki, mai sau popo e vi e le tua. Se o kongo e so ya ku le kusi lea. Ia e fai ka waku le verse lea. Le. O makua ika lea kua. Kele mau kusi a Samuelu. Kele isa kala le tu fai a Samuelu wa pe so le fifi kele o linga le nga fa nga fai aku o Samuelu le ko mele ko fai. Fai le me nga o mai ko inga. Ese ku le la u fai ka u aku. Ele tua. E ke mau kusi o Hosea. O Hosea le perfeka. Le nga ke ka u mele le ika o le aku. Tori O se ala e se furu kolu. So fai ka unga kunga fai upu ia petolu. E kau wha malama ela le ika o lea kua le merenga mai le kupu. Le winga nga ola ukala le kupu lea. Nga wha winga renga amai e lea kua o le ika o lea tua. Ika ia. Ika i ko inga. Mai le kupu. Au mai le kupu. O lo winga ka umai inga. Ele manga o ele Ele o ele loko o lea tua ia. Ele ilea. Wala nga fai inga ma ko kofi me le kupu le o ngole ko ki nga le to wa ika le to la fe ka wa ko e ke mo le yo se su ko lu le la lo fe ka wa ko fo i po e iva nga ila lo fo i su kas iva su kasi fa mai Israelu wa ma la ya oe ya te oe a ua ya te o lo fe so soni o fe o ye nei lo tupu le na te fa o la ina oe yo o to ai uma oi fea o fa masino foi na e fai mai ai au mai ya te au se tupu a to maniali ona mere le manga o lengo au mai ya te au se kupu Israelu ia mangi ali fa longo fa lai fa melo fa o suka si fa mai na o wa vatu ya te oele tupu I lo utinga wai o kinga le ko longo winga mai sa lo ora ma ko ki nga o le tua asia la nga manga o se kupu o le ko fia kupu ia Yehova la ko le o manga o se kupu ka ngaka ele o ka kala ila Samuelu e kele mo o kusi Samuelu le fa ko e mo I le kusi ai al perfecto o sia la o se nga ye kai mi muni o kupu ia kupu saita fa nga o le ai o sia ia male uso yo sia le le nga fa kupu foi le Nebukadnesa neri le ngo ia Matania le nga suilonga ngo ia Setekaya ai vai foi lai fa mai na o avatu ia te ole tupu I lo utinga kinga le kua ole kinga ole kua na o ava seina foi o ia I lo wita ma le kupu le ai akavika fa mai ale atua ia Samuel wa owi loa se kasi o le whanga ua Yese e manao iai lo roko alu I pekere ema alu I pekere ema I le fale o la o onga o Yese wa owi loa I se tasi o langa whanga o ia nga e whaima kupu o Israelu wa manao I ele loko le tua asia ala kikelo le tua la kikikele ala ngofo yuko al pong sama ai ngamu ma ai ko lo yuko ala ngofo le au makua ma au kingo le leia wa ngasawi Samuelu kikilo ko kingo le kerka
kau fa o kula wali e famele ko le o ke vai le kingo ala me le vai le tu e vai le loko o le loko inga vai le tu o le loko ka vi e le li le o saulo nga mai o o kinga wai ka le tu ngo fia manga nga o le ngu se mea ka o se kupu ke le mo ku se Samuel le fo ka o mai le perfecto o se ai vai ma sa pa che vi ai le tu de ala we fa longo ia i le fia finingi tole ia le ala o le na la vaso na fatu atu ina atu ia ta vita ile lima o asafo mo na uso o le nei salamo e fa fetai atu wai ia Jehova ia salamo le sa o e sa le vi ia e usu i kai mi uma i le mele i le akola o umai mu wa ai mas sa le vi wala ko e so vi inga vai o sa le vi o so vi inga o sa le vi ka ala au o la ko pe pese o la ko i lia pu ka ko ia ngal pakpaki ngal paki am fa malo loko i mai kam fa ia o uma ole au le fai ka ua langa e ole foi pu e fitu le foi pu ko lu le fa mai ole ala ole pese o David song of thanksgiving ole salamo le ka kusia ka vika leo au mai leo salevi le li leo asafo le kai ne au fai pese o la le pese le usua ia so umai i fea i le mene i le akola le la ko ki uke le mo la ko faiva e fai i me i le atola au ale atua ia so umalo la ko ola ai sea langa o la ko vala au inga le o inkofia ma kofia le tu ele kofia mose ele kofia foi ka vika o le wo mau e ka vika le pattern le pattern nga mai le ko ia mose le fka mau e ka vika i oi ele ka kaunga ave sisi ne akola au nga au salivia fai kaulanga mai la ko o la ko nga la ke ave ia le la foi pula le fo mai vivia tu ia to ia yo va vala o tu ia lo na suafa ia o to fai lo atu inu o ana mea ia pepese o to ia te ia o to fai pesenga ia te ia tala atu ia o to i ona va venga o malava ia o to mita i na suafa pa ia oli loto o esa ili ia yo var salamo le salamo le lewa ali asafo so ia va pe asafo king ola le me lo fa ku ka viko o salamo o salamo ngai o ko e su o ko e su pese o ka koloko e ka aquele momole au foi pese kongole o le kalesia ke so a foi ia au foi pese kongole e kalesia se au fa lei o ia mau o ai fa lei leo ai leo kasi o le ke mi ele lo spiriki spiriki lo fonga le wa le tena o le ako le o loko o le i o le malu o le fa sala so le okas pa ulua so sian me aling fa penga o nga le practice alo fa ia o salamo ngani o ko langa o ko pese o ia mali o ia maua fai fa le ko leo ka fa le ko la o iri fa le ko pu ia le tu ai vakula ele o ai o lola le so fai fa kasinga o ka se pa fiku o ver ka o le mele ila tou lewa ko ku i me fa ili me fa penga i ko kongo le ka le sia ke riso se ka fa le lo la ka fa le lo fai fa le lo leo au ke pese au ke muri fo o le leo les o ke fa kai fo leo les o ke ia lor kai mi fo ngale breakdown o mai leo ia nga lo hale o leo ke alo pe ke fa sala peke o loko peke hako
le ka mi fo le o break mai leo mai le leo kasi lenga o mai o lo zoom ai kula le manga ia ko ai loa e nga iskanga ni manga i o lau i al ponga al pau lua ia le mea o le ka ngale i o le onga o le pese le le salama o le wo ko ku e ia vi ele tu sa u lo le ila lo foi po fiele uma foi po e tolu ono ni ka ko lo la i ale pe pa wai o mele i ko o chepta le ngo ka ngo kilo foi fa ngo fie foi le ku sala o le foi po e fiku o ngari foi po ko lu le salama o le ave ya sa o inkusia ka fika o le pese ala o le kamalo e ke le se piko musica malo le kupo ka fika or ka le famille le au nga foi le a saulu e ka minga su e se ka foi ka mali e sau or ka mi oso mai le nga le nga sau le kala au foi le inga ia mali fa mai or ka ka mali or ka mali nga upu or ko ele ula se si ya ka vika le ka le ka vika fa mai or fa sala mo sarai wow kele o anga va makalengi mo mele e ko pulo nga ruo ka vika so foi pula ko wo ya ka ko lo la i foi pumuli muli e tolu fitu ile fato ile aso ale le nga ka mu ile le nga ka mu ile akola au le ai o tata le wai uanga o mai le akola au ile mea le sa ngau ile loto o tata inga ia o mai ale ako le fenga nga pole akola au le tua i le mere ngofo ai se alanga lewa o lewa kupu ka nga fai se nga luenga lele ka nga fai le kupu se melele ka nga kai le kupu le ngu i se ma fa kulanga ngu ile kulanga wa ile o ka ke loi lewa wa in ora lewa in ora me fainga fa kulanga ngal kamaro me kai pela o salvi male akola au malako ngaluenga malako faifanga mai le tu ale fai i mele le fali i ele nga fa o ka vika ai ka minga le fai se man ale o mang sero dam meia ai manga o lo marka malo ai fai se man malo e ku o le e ku o le akola au wow ele ngaka ele manga o ka vika i umanga au mai o alo ku woki sau ngofo ko yalu ala ku male aka muri wonga mau le le aka le mai le ku ya mose nga o sale via avele akola au ele avengis lua o le akola au e amo yuo kaka ele ko so se faka vale le akola au le ku nge ke wo ki o se nga o ke o malepe ke o pa u mai fa fakula fongo mama sa mai ye mana ile ko vi ile tu ko ngamo i runga e malule au nge sa luku au nge e ka nga malu e ka nga soft le fa longo le tu fo le ma ngai o ka au mai sole malang ka mo po o le ma kalos ma sio le mongo le akola wow ia vi ele tu ia so foi ka ua kola foi pe kolu in ka ko lola i ele foi pe koru fiku nga ilalo ele foi pe hato nga uma lola i ka kuma ka kumba mele o ka ngo i faka o ko e pongi fa mai le foi ka ua mele foi pe tolu lima nga ilalo ia o to fa pe atu le atua o lo ma to fa ola tanga ia e fa ola mai ma fa poto ina i matou malavea ia i matou ai nu ese ina ia matou vivi i lo sua fa ia mita fo i matou i vi inga ia te oi orka ka fai vi orka ka masangi vi ia le kupura o ka vika orka ka fakupese orka ka pese mali orka ka mau upu ole ko ma lo sifo ya fa merkala si kala tanga o laia ke ia de tu fa mai ola o lo ya te ia fo i le tu wow fa fa ka u
Kelen kako anga va fa pe. Longo winga e ka fo ia ka ko le tu. Amene. Ma ka ka anga ia ka ko le tu. Au le fa kamala. E ka ka anga ia ka ko le tu. E vi le tu fa mai lola ia. Mimta fo I ma to I vi inga ia to. Ia fa manu ia Jehova o le atua Israel. Mai le vavau. E o I le fa vavau. Ia fa pe atu fo I le nu uma. Amene. Ma ia vivi atu ia Jehova. E usu sale vi peseria. Le wo ya o le peseria. Wa la ko fai vale. O la ko e usu pes. O lo la le kai mi wa uma le pes. O me la le fa mai le wala ngu. Ia isi tribe uma. Fa mai ya. Sole fio la eri. Fa mai. Ia fa manu ia Jehova o le atua Israel mai le vavau e o I le fa vavau. Ia fa pea tu fo I le nu uma. Amene ma ia vivi I atu. Ia Jehova. O le kaimi he uma le pese sa le vi. Le pese le salamu le. Le wa vaku ia asafo ia o le o li au ngai lumo le akola au yaso uma. O le kaimi e ke ala ko I. Ia vaku sau kaulanga I le ngofo anga le. Le fale I le. Ake ala kulo uma e fa. E uma lo e fa. Amene. Amene. Ma ia vivi atu. Ia Jehova. Amene. Ma ia vivi atu. Ia Jehova. Pai vai. Le ma ngaia. Lewa in ora. Lewa wa makanga. Aku lai mai fa kula nganga le kupu o mea ia I fea I ko kongo mea ka o Yerusalem nyanga o I le manga oile tu e ku oilonga su wafa malonga ngoa e fa va o I foi le fingalo le tu e ku oila le akola aule e ku oila akola au manga yo le mea manga o ka fika manga o fa se malu But, ele mafo anga le fai e kawi. Ongo lea, leanga o tangata ua, koko lima. Ele manga o lea tu e fause malu e kawi ka o kakaua. O kele fa maring koko. Kele le koko masaa e lima o kawi ka. O si le fia le lei e lea tua. Ka penga me le tua ka nga ke faua le urua I manu. E lea tua, ne Amene, ma ia vivi atu, ia Jehova. O le fai upo la e koru se fulu fiku nga le faa koru. O lea fa mai. O lea, e kakau onga maintain le worship. Regularly. E kakau ole. E kau onga maintain ia le vi inga. E masangi ai. E kakau onga faku mawinga. Le vi inga. E masangi inga. Nga vivi ai. Ia no. Foi pula ia le kolu fiku ngai foi pu fatol. O ila le mele manga o ia le. Ia ka vika ia maintain ia faku mawinga le vi inga e pay ona masani ai regularly. Maintain the worship regularly. E ka kaunga mau maintain faku mau pele le worship le worship e masangi nga fai e ngu. Nga fai e Israel. Ai ale mele wala ngale. E vai mele mga o ka vika. Ia faku mawinga pele vi inga masangi o nga. Nga fai e ngu. Ia le tu le la ko fai ka ko ngai foi puia. Ko fiku ngai foi pu fa. Ia umalola ia tatu mtaupule sfulu muole no foi inga tupu mtaupu sfulu. Foi upu mo foi pu le fa to lule u ka mo foi fa pe inga ia fa fai ngofi foi le nga ngo fai a ko se fa so o ngai e kele verses ale u ka ngo ia fai fa pe ia to no foi ka ngo e fai ka mai ka ngo stari ia pole a foi sa o fai nga o la o le fai nga lo ka ngo fai foi le o nga o le ke loa ia nga wa but o ka ko ngo I can do it by myself. Ia ala so songi mai le nga pa ia ni fiafi myself popo di ele tu
le ala u ka fai ka u fai pu e ko fiku nga de fato fa mai na tu ua ia o asafo ka kare o kama ko kama o asafo wa mau na uso i le me i luma o le atola au le fea ngai ngai ova e au na i luma o le atola au e le au no e tusa mele ngā ruenga i le aso ma le aso wai vai au nga ia asafo mo ngā uso i luma o le akola au o le atua i le aso ma le aso i fea i le fale i e le ua leu ka ki e le akola ele fa penga vakulo e ka vika kia e nga alu ka vika le vai le o set up uma ka vika me nga le o fai mo mor fale alu a mai le o ka ngu me manguia fai ka ulanga uma fai fa manguia ngu uma fai le me o le paseka ai mai ngu wa ya uma lo e ko kofi fo le uri ni nga uma aku mare pese a o ka ko pese le ya sa ka ko nga ma o mer ka ko team o fa le maua yo o ku le sako mai o maua o mer ka ko pise nga mai ka nga ka e o mai fa longo e mai amene ia ma tuavi ia le tu ale o ku ka fa longo ku ka ko pise o ko se pa u wi tu ngi ku ra oras ko mai ya safo mau nga uso ile me luma o le atola au fe nga iova e au na iluma o le atola au e le au no e tusa mena ngā ruenga i le aso ma le aso vai o pete e toma maola to uso e to ono nga fulu ma to valu ongo se fulu ma le valu uso o pete e toma ia vai le i o pete e toma fo ia la tali o yutana ma yosa na to fia e fai ma leo fai koko ya leo fai koko kama ia we vai la me leo akangi mai lewa ma ngai e fa kula nganga o le foi le le oda vai ngai e pepese ma vai le au ngai lumo le akola au le au ale ara ko kofi ma le si au uso le fai ko le o le fale i ele ko ngule le ko ngule atola au le fianga wow ya fai ma leo fai to ya o sa toka le fai taulanga mo na uso le au fai taulanga sai lumo le malu yova ile mea mau alunga i kipe ona e fai taulanga mu ya yova i lungo le fata fai taulanga i taulanga mu e le au noa ia e le ori e fai kaulanga le fai akaulo taulanga e le au noa o le ori ia sa ngā lua i fe i kipe ona le o mai i fene me ole aia ka vika le o ile ato le fiangenga e le o kipe ona le sa ngā lua le ori e o kipe ona le o amai ka vika i le me lea le o ile ato la au le fiangenga akola au le fiangenga ile i o kipe ona ngā wako amala ko i kaimi ngā wako i maringu lano i le mele ka o peteli le sai eli ma o feni ma fini aso se o ngā o malanga whanga o koe kaum friskia o kuom friskia vi i ele tua alo vi i ele uma e fai taulanga muia i ova i lungo le fata fai taulanga i taulanga muia le au noa i le tae au ma le fiafi ngā ruanga la ia le ori ia fai kaulanga i le kai au ma le fiafi vai e tusa ma me uma utu sia i le tūla fono i ova na ia polo ai ia Israel wai vai la wa koe fo ia le ngu le pattern le wa koe fo ia le ngu le pattern nga fa singo le akua ia mose le wa o le wa le atola au i le ayota vita ma ile manga ia le wa koe in order me le koe fo ia le pattern kuai au sale via ia mala au fa kaulanga saya ila to he mana mai utana mai na toto na filifilia na tau ina atu ola to ingo e vivi atu ia yo au wa fa va lava lona lofa eva ori ia la pepese la vivi ia saya ila to he mana mai utana wa yai pu we vai ori yai pu ia ma sume palo mo e fa tang yai mala au pese ale atua o atali o iutana e fai maleo fai totoa mai fanga o iutana o sare vi uma kankaia ele ai ma se sa me se tribe
Anga ko kele wola le ainga wola sale vi. Ia, o tangata umana taito atasi mahalu I lona fale. Vai. Pawakanga kaya ngofo I mele I lea. Le atola auma le akol whenga inga. Ngau sale vi. O ila, leo mai mai kanga kau swipe mai. Are kai mi lea. Lai u nache te isala elu. Kami nga ere kai or kai mi spiriki e le tu. Kwa spiriki e le tu ala ngu ia kali o sol monga. Le ngoia real po amo. Are kai mi le u nache te ngu. Awhanga wale. O tangata umana taito atasi maalu I lona fale. Ma ua toe foi maita vita e faa manuia lona ai. Vai. Koe foi kanga isi tuai pia I o lako wai. Ia e koe saulo ka vika. Sau faa manuia longa ai. Leo settle down mea Leo kau ngu mai le mea sa vili tai hele loko o ka vika. O le akola au lea. Akola au le fea ngainga ale atu. Ki nganga I loa e ta vita le whainga ka, ki nganga I loa e ka vika e whaafikai. Nga koe foi a ka vika ua malama lama ta vita. Koe foi le pattern. Koe foi I le akanga a mai e le atua. E winga I le mele o le akola au e amo e sale vi. O le akola au foi. Nga o sale vi e le aia sisi tribe lau ke avea. Ele avea se whaka avale. Ale foi langa se e ka vika I. Le kaimi momu. But the second time. Nga woki usa alu lo ka vika. Ai foi mai le. Le fa mai maka upo sifulu lima foi pu momu malu. Mai ele ka kahonga ave. E sisi le akola. Uanga o sa le vika. Ia, whamanuia mai le tua nei fiafi o le tatou. La o aina o le tupu nei fiafi se upu se tala o le mwhai ona o iei sa ufa asoa ma se iloa le tangata nei fiafi. Ia wha atoa atu e le atua. Ke le o se fe au ma se awa onga mō tatou a o kako iei tu tonu o le tino o Keriso. O wheanga wa ko kofi ei o e le atua. E ke ngā lua e to tonu ole. O le ngā ruenga le atua. Wha mahongi e. Whai wha leo ki uke. A whai o se kama pese whale. A whai o se kama ka whale. Ye e wa ai le mena a watu e le tua. Whai mai whiwhia. Aua ke whai whole ke kango ngā wha akumu lima. Ku u i e lo se rau pasengi. Le mea ngawa wala au le tua whape o se whai la kusi ia. Just the same. Whai whale. Whai o le keu kupe. Keu whale kupe re karisi. O le arko whinga le o kofi e koi. O e kenga lua e tono le tine o Keriso. Whamaongi. Whai whale le. Inga ia. Ina ia whamanuia mai le tua. Ia te oe. Whamanuia mai le tua ia te o. Whamanuia mai le tua. Ia I lana e kalesi. O la tatou whai se taro nei fiafi. I o vaile tua o lo matou te maa whaftai mo lau upu. Wha manatu mai e a te matou. A whai o le mele sana unau e le loto o tā vita. Ta maa whaftai o lo o mai se a o onga mo I matou. A wane I o matou fiungo fie. A ia matou malama I lo fina ngalo. Ia matou malama I la upu. E a o ina I matou ina ia matou malama. Ina ia matou I loa, lo matou wala au ina. Ina ia matou I loa le tūlanga. Wa e to tofi e I matou te ngalu, lo e to tonu wala o ngalu. Ia matou whaia, ia se lau pasenge le matou au unanga. Ia matou wha maoni, le whainga o le matou wala au ina lo matou. Sama, la whaia tui lo nganga pa ia. Na te wha malama, na te wha atoa. Lau upu ma lau sa vali ayo fina ngalo. Maloto o tangata, ia ili nei e fiafi tama. Ia lawe ina sianganga molo malo, sili o i meu. Ia wha malo sia ai le tino o Keriso. Se upu se tala o utau tala e o le tauta mali ita mai lau whafonga. Wha maa ngalo mai au o lau o. A ia matuafo i atu mea umai lau fio. Ina ia matuavi I ai o e nei maso uma. Se ia o atu I le whaavavau na. Ia I lo suafa pa, ia I lo suafa maua lunga. Lo suafa I sili ese. O lo suafa e lau tele, o lo suafa e loloto.
o lo suafa o lo tumu I le alofa, ma le alofa muti vani, le suafa leo o lo mātou li I o Iesu Keriso, ua o tatalo mawala au atu ai nei. Ameni, ma ameni, ma amen. Ia, I ele tua nei fiafi, ma ia te nei le tunu malo fo ma fulu, ia o te faa tofa atu, ia I lau whasausanga Samoa, ia nei tū la o le fiafi, tofa soifua, Samoa. Kale siae, me kisi Samoa, e pele oi, le loko. O mai ase ka komo moli na au I funga. Ua e tai fufo I uta, malo a fua ua maua, le atua ua whawheta I tele, ua sapaya whātua ele, le lau sa saa o le whaiva, le soifua le ua matsaina, ua tini pa o le uto, malo tau sala. Ua e tai fufo I uta, malo a fua ua maua, le atua ua whawheta I tele, ua sapaya whātua ele, le lau sa saa o le whaiva, le soifua le ua matsaina, ua tini pa o le uto, malo tau sala. Awe lava me ia te I mahatou yo vae, ai atu Natsuya o eleviina male malu awa o le tupu o tupu le mata I sau o mea uma o papa tiso ai le meto tisi I fa amanui anga malo o le masui sui le whaatoto e le nganuenga, o lea ua toe nei o se anga, tau nuu tamo o moonga, I le whai taunga o le lua afe tau sanga o le alofa, Samoa se isisia e ia, le fua le sa o lo tonga, alo o le masui, le whaatoto e le nganuenga, o lea ua toe nei o se anga, tau nuku tamo o moonga, I le whai taunga o le lua afe tau sanga o le alofa, Samoa se isisia e ia, le fua le sa o lo songa. Awe lava me ia te I mahatou yo vae, ai atu I Natsuya o eleviina male malu awa o le tupu o tupu le mata I sau o mea uma o papa tiso ai le meto tisi I fa amanui anga awa lava ne ia te I mahatou yo vae, ai atu Natsuya o eleviina male malu awa o le tupu o tupu le mata I sau o mea uma wa papa tiso ai le meto tisi I fa amanui anga